Swi pimiwile. Va ka hina hi fanele hi hanya hi ku hi langusana malembe, hi nga pfumeleli mupima hi pimela makumu. Malembe ya kusukela ka vo 6 ku fika ka 20 i malembe yo lunghisela laya, mi va na malunghiselo ma kahle vuton'wini. Ma loko mi za mi ku vo 20 something laya, hi la ku mi vona mi ku mi tirha swi famba kahle. Loko mi ku 30 years, be strong at the age of 30. Hi la ku vona mi ri strong hi ku vona leswi mi swi endlaka, hi ku ya la ku humiwa nuna, la ku humiwa sati, u le ku pfuxeni na ndyangu wa ka vona, u pfuxa na vamakwerhu wa yena hi matimba. Hi ma vona laha ka 30 something years laya. Loko mi ku 40, ha hey, malembe ya 40 i malembe ya ku vilela. Va languseni kwalaho. Halleluya. Malembe ya 40, malembe yo vilela. Vanhu va hleka hala, va swi ku swa vabva van'wana. Loko mo za mi ku 40, mi ri hanuna, problem. Loko mo za mi ku 40, mi ri hasati, problem. Loko mo za mi ku 40, mi nga tirhi, problem. Loko mo za mi ku 40, mi ri ha mali ka account, i problem. Loko mo za mi ku 40, mi ri ha ndhawu yo tshama, i problem. Loko mo za mi ku 40, mi ri ha nchumu xa n'wina, ku vilela na ku hanya andzeni ka ku chava. Lava nga na 40, na tshemba ku mi le ku mara yi mi yi mi vavisini 40. Halleluya. Kahle kahle, kahle kahle, be rich at the age of 40. Loko u ku 40, u fanele ku va u fumile. Loko mi ku 40, mi fanele ku va mi fumile. Loko hi ku se mi humelerini, a mi aki yindlu hi xikweleti. Loko wa ha aka yindlu hi xikweleti, a wu se fuma. U pemiwile. Loko u ku 40, langusa, loko u langusa ti-investment ta wena, ti voni ku ni ta kota ku hanya la na vana va mina kumbe ndyangu wa mina wu nga kota ku hanya ku ya emahlweni. Mara munhu u na 40, u ha chumu se va ni twisisa se. Papa wa mina, mhani, loko mi ngheni ka 40, 40 something, mi ri ha nchumu, vilelani nyana ka mara n'wa swi mi khumbi. Na loko mintirho yi huma, a mi apply, mara mi le ka 40, mi tshembile 40 ya mahala. Vaisrayele va tsendeleki malembe mangani amananga? 40 years va ka va jikajika mananga. 40 ya vava, 40 a yi na ntimu. Loko mi ku 50, be wise at the age of 50. Tlhariha ka malembe ya 50, hi ku se u kokwana. Loko u ku 50, loko mi ku 50, se mi kokwana. Mara un'wana loko a ku 50, hi laha se a hundzukaku sugar daddy. Hey, a hi nkarhi wa swona, se mikokwani laya. Vatukulu va tata va ta vutisa swivutiso, va ku Mandela humilini jele kokwaneni, mi ku famba huwela le kule, kasi mo ka mi nga swi tivi ku Mandela humilini jele, hi ku mikokwani wo ka mi nga hlayangi. Va languseni kwalaho, mi ko mi ya va xikhekudyani xa njhani? Vopapa, langusana, mi ku mi ya va mukhalabya wa njhani? Xikhalabyani xin'wana xo tlhariha, ntukulu wa xona wo ya ka xona u khomi njiya. Njiya leyi ya hanya. A ku ni la ku va kokwani ku va tlharihini na njiya leyi. Ni ta fika ni va vutisa ku ya hanya kumbe yi fini na. Loko vo yi fini na yi tshika yi haha. Ni va komba ku ya kokwana a va tlharihanga. Loko vo ya hanya na yi phata yi fa va yi kuma yi file. Se jaha leriya ri fika ka kokwana ri fika ri ku kokwana ni khomi njiya la ni byeleni ku ya hanya kumbe yi fini na mukhalabye wa ku njiya yi tiviwa hi wena u nga khoma yona ku ya hanya kumbe yi fini yi tiviwa hi wena u nga khoma yona vutomi byi tiviwa hi n'wina mi hanyaka byona hi n'wina n'wini Loko hi heta laha hi ya makaya mo hambanahambana. Loko un'wana se a fika kaya hi laha reality ya vutomi se ya vuya. Mara mfundhisi leswi a va swi chumayila hayi swa hanya. Ya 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 khalihani ka 50 loko mi ku 60 65 i malembe ya phexeni u nga vuyi phexenini u ta sungula ku mako u ta maka yindlu yi va bemuda yi va ta mali ya phexeni yi hela u timeka nkarhi wu nge se fika mali ya phexeni i mali yo u ta u ta tiphina i xibukwani xa wena xo tisula nyuku ku va u tirhi malembe lamo tala a hi mali yo vuya u sungula ti-foundation loko hi hindza ku kumakiwa yini kwalaho ku ha mukhalabye wa maka double story i double story xexo a swi ngo voyama swa ha suka yi ta lungha double story ya kona na ku ya yi tshama na mani hikuva vatukulu se va na switandi vana se va na switandi swa vona yindlu ledya u lava ku sa u tshama na mani vanhu va ka hina a va tiphinangi hi ti-fashion ta vona hi mhaka ya ku u vuya a lava ku phecha swilo leswi a fanele a swi endli ka malembe ya 30 na 35 na loko a ku 40 se u lava ku swi endla a ri na 60 65 years mi ta ti vavisa nkarhi wu nge se fika hi famba swin'we mali ya pension i mali yo u ti xave movha lowu u wu lavaka u thye petirolo leyi u yi lavaka u jikajika u famba u kamba maxaka u ni foyinela mfundhisi mi kona ehanle le kuteni ta mi vona mi bi full tank laya mi ku mi ti dye ti-ice cream mi ti dyele Last time to wait. Ku ya chela foundation ivi vafana va mirhova va ka va mi charger ku ya kule a ni va swi tiva ku mali yi kona ivi yindlu ya n'wina yi nga ha heli no hela va ka hina van'wani hi za hi hundza misaveni hi nga tiphinangi hi nchumu a hi dyeni ndzhaka ya misava loko hi heta hi ya dya ya le matilweni se loko mi ku 70 years malembe ya 70 75 ku ya le ka 80 i malembe ya ku tshama mi ku mi vitana tukulu mi n'wi komba ku xibukwana xa society xi le kwihi xibukwana xa society munhu se mukhalabya i mukhegulu mara wa ha tumbela xibukwana xa society laha se va na ready ku anytime yi nga chaya se va kombi a swi le rivaleni swibukwana swa society u pfa u titsalela matimu hi wexe na ku ku ta vulavula va mani u pfa u langha ti-mc leti u ti tsakelaka ni lava ku fambisa ni lava ku fambisa mali hikuva swi vona ku se matimba se ma hela a ni fanele ni tina tape measure mi kuma ku mpimo u pimile loko mi lava ku vo mutini ku mpimo u pimile n'wanuna u xavi xitofu xo tala mara mhani no baka a va swi koti u spetile n'wanuna wa baka xitofu ke Mara a hi yeni baka. A hi mahele, a hi mahele kwalani. Siku va zama ku ku baka, xikotsi xa kona loko xi dyiwa u xi twa ku hindza hi patu xi khomeriwa. Vavanuna lava nga la va xavi swilo swo kahle ngoma makaya ya vona mara swi tikombi ni ri a swi tikombi mo tlhela ni swi nghena ni ri va xavi swilo swo kahle ngoma kaya mara a swi tikombi munhu u le ku ri e ku hana xixevo la a mi xavi na xixevo na ku xi sweka a nga swi koti khavichi ya kona loko yi swekiwa yi sala yi na mkhonto tshama u yi vona ku yi khavichi ya mkhotho.